Hlazondini lwakabani. Kwavula zibhuqe sitshubutsha bethu unyawo lwam lubeke njani. Bendiyokuthini embadleni ngonje sele ndiculela ndincamisayo. Ndizibhaqe ndikunxibe vange ulutsha lalapha elalini. Intsha iphuma izithuba, iphuncuke ezandleni, ileqa kwantshabalala, ityhala ngesifuba. Ndibabone belwathuza, bengasophuli iqolo koko beligqabhuza, becikidwa ngoomanyawuza ngenxa yokungathathi ntweni. Suka abawesikhepeni yasuka indaba, batyikitya isivumelwano sokubhalwa utywala ebusweni. Kwalandela izenzo ezikushisa ngamaphupha buwaleqa ungabisaki wanqakula. Izigcebhezana nophalaza bangunda, zithatha indawo ingxaza ezithe ncade zashiywa ngamagusha. Izimanga ezinje phakumengingqini ingxenye ishwangusha. Baninzi baya embadleni ngokuya kukhupha iphepha kuya kuzonwabisa kanti bayadyavuza. Kungonje bangaphi abathi andinxilanga qha ndifuthukile loxa bepoqile. Bangaphi abathi andiqhunywanga qha nditshayile loxa beyotyiwe. Aba bathi Nqontsonqa mna ndiyontshaya qha nditshala nje unyusa umqhelo. Kukho aba baya ngokuya kuwina nokuya kuqhwitha kungonje bathe bhutyu banguvila-voco. Aba baya ngosuku lokuqala ubusuku bahamba suka bazizimuncumuncu nezibiliboco. Ndibabone phakathi pha bethe tshwazwa basakwazi nokuzinqanda suka bazizikhoko nezicwinana. Evekini bayasebenza bedidizela imali yempelaveki ukwenzela bazokwazi uthenga utywala. Bendiyokuthini embadleni? Bendiyokuthini erhontshini? Bendiyothini esigodini?